Tiga bayi lah, asal aku orang kita pakai asal batin tu bocah. Pere, oh tanah tiada guna ke ekor. Pere, oh kuara. Oh kumiore. Watira watati dia vitali mago, watira kuari kira, kuarendire. Oh kumiore. Tiga bayi lah, asal aku orang kita pakai asal batin tu bocah. Pere, oh tanah tiada guna ke ekor. Pere, oh kuara. Oh kuara punya. Ayo, oh kuara, oh kuara pare ko. Untuk apa apa? Cheri taliane ngoro ku concept takumanyana. Moga kone tu manyane mwaka 78. Ugoja kwa nana ku mwaka uyu. Yamenyira na akorire binge no moga koyone twakorire binte binge. Tuwene to guturagiri na abana baitu. Bueno na ikirase menyete na abana bane. Na nyorire nga omugako yobeire ugonjukira iguru. Ukare kung'anyia na abana bane asemenyete nyumba yane. Nje na omenyete na abana bane se nyumba yane. Nkare konyoro ukare kung'anyia. Bana gonkumetie. Nkorera mekere serikali yaitu. Wakiankonye orokyo obane buane na inche bwo komenye nkeye myaka yonsi ngocho kung'anyi kubano kurumwane emyaka yonsi kurumwaka 78 baminga abantu baitu nebwenerete naende ngocho koserigwa inkangochia enkanero noena abaibuli bato ibolete mbaro ote nanje nere nkayane nanje ntagete kukini abana bane egere na barabumbatiga senseko garanche tindi apa mane inkorere serikali gaki ngorukeri ubumane bwane na incho gonkomenyere nse yaitu inche bono gonkumeti na bamate bonsi nabo bakumetie ebacha bakarigereri bakararo mangana makongu lakini inche nonde mereti ngono kwota magenga yiyu mugakona gontagorere muti Nangko nyakuota. Tapi ndole kaneli umane kwa.
amatuko korumagega na amange ntoikunya beka lakini bono ayagereta gocha gontagorera omochi naragerire nkorere serikali ng'a bono ekero ngotagorerwa omochi kaingotie gocha nararengereri natwara omondoko enyomba eyo oroche muna konyetagora iga igo nsinyire ng'a enyomba eyo egagotagora aoni oboremo obo gose na enyomba eyo agotagora emerango eyo muna arusetie areta omonto omong'abe eko eki naki giansinyire ng'a mbirengereri kiabwate na enyomba eyo nokonia gose nokoreta omonto omong'ororo eki naki nkumeti nkuna kweboraboria inche bieka amaswali aye bono igo nachiete gositoka rituko eria achete gotagora niga aretete abanto baichire egari emwamu kegima abanto bare igoro na emioro igo na chitindo na echinyundo nabo baumogete abwo nyomba omwana ase emenyete bagosoa gotagora bagachakera orobago bagacha egento ng'una koneria emboga bagatagora bagachicha emerangwa bakarusia pi bakachitirisa bono igo nkumetia abanto abwo barenga abange barabwo na egari yaichire ngochigokura igo ngachigokura igo monto tari gonyigwa bagateba barabwo baretwa bakora egasi amoeria nabo batagorete bakabogoria ntirisa emerango eywo yonsi timanyeti gose bairete gose ng'ai bairete gochia bono nkobori batakoung'iraneria emerangwa ndore muna ngokora tika ngonya korara sikongo nogota amagenga nancho inche na igo na nyumete bani bang'ina nabwate babere abang'ina abane babere omong'ina oyo bono gokwana ang'e bore mono obwaye igare omong'ina okabere abantu mbakomanya ekerengeri kia omonto ng'ani nkegekogera amang'ana agokwana iga naye arosetie okoborwa ekiagera noe nere ekero achete egachete buna omokungu okabere lakini bono orio omonene akomokarabisa agasoa bono egento kimwe chandete omong'ina oyo igo twabete buna twatabautiana akaba buna agang'eta magega ekegusimo manyete ekegusii koyo ogweta magega mwaka 2011 inche igo togokera omonto are kobwae omong'ina one egachete omong'ina omonene one agasira lakini atarasira inche nagabete oborumo ngakora ngata buna omogaka ogusii ngata enyomba enene nawe omoramba aro babere eyaye eywo nera omoramba babere bare ngata ngakora nkabachi namba mbabwate amatuko amake omong'ina oria bono oyone agacha akarwara ekero arwara kansa ogoika omwaka 2017 okorara ekero arara bono inche bono okarora ng'aki mang'a monto otu atiganete nang'etete magega bono ere tiga agakora ebinto biago nakaroche nkarora yaya omong'ina kasirire erita yare inche buna natete oboremo bono esako moroche agoteba ng'a nkwaye ng'a enyomba yaye ng'a emerango abegete timaeti gose gachete nero korusa obo oborimo buna abia na emonka yane ntigareti bono omosungu nkarora land commissioner kamoa ebisero biane bionsi ene enyomba enene ene enyomba ende aka nakamonka kane omusubati narenteteri nkabona yaya tata tingocha susa kwebugera nsoa eriko nkarora ng'a yaya mbwate emonga yane nonkomobutorera tingochi gosaria imbere kunayaterete abang'ina bane kero omoyomo gabwate enamba yaye bono omusubati oyo nere omochandete bono akobusikia amang'ana abamura bono bori mono obwaye moigwete buna akondama inche akondo komoiya nare bwate akarimo kande ase nagachete naro ningabete mbegete abana nonya oyoyo oyomo naro ororo lakini rende bono omanyire gochi omukani tugwe olagecha suramate bete omogaka gatete oborimo bwaye emonga wagusii omogaka ngotwara are emonga yaye gachotiga noborimo bogenda obere ase abana bao ase oborimo bwao bwakwaterete amo na abana bao bono amang'ana aya ase neng'arekane
nyumba ichi bono chenkaranga bono nyumba ichi nare kwagacha chiange nare kariba chiane chiange ngando tuka montana gonkondesi nanyore pesa bono obeki nero tigire nyumba yaye mata ari kariuka uchira bono muswati uyo bintu bya kolire ni biri mugusiye kendo ratebwe guchenda tabe ngaki michano narorire gaki monsabire no na ani unani kegera nduchinga omeru bujima bakongure baga ni rwanirete wane mesiki burma chana arabu lakini bono kulinanya ngete ni kando chinga bujima bwana menyere to bujima bakong Ichirago te bangu buri mubwaye buri mubono ndie bukungu atwara buri munge to buri mubwaye buri so dosinya nengo te so ba to genda nanje ndi kale bwo ngabono ni kya gukani akali munga le na uri tinya tikuru buri sinanyete ngabono ngagenda akali makungu buri mumonga ya utelia mumachi kunya tutu buri mumbaye buri mwana ndi